Kung vel hi at sak na tsupin abural ngay don siya Miduba anti terlunan si u Fim huru iswanati ama ngay tutul nani Kanlal palugal dona Tuna emo sana emo singa emo Rinong takining agselang mo Kovel hun Hianto pun na siya Indo tutangkan shechi Ramle ram Namle nam hun shang shanga Jam tetla in lir te angi Lal pa no kalni anay te Nile tar siya tikya Tintia na mata ka uma Tumpuy na abangi Siya omle mga naat na Vantil di Thay na ang hingang Tudi tuanin ring ring rau Ngeta di Ding wala trong chai ro Rai ra riangin katung zo lulaw mo Katin katay diya katlan di rin law mo Dan rual omlo pat rual omlo zun ngay Tuar thiam har nge kadon thiam lo ani Eng vang e mo nang kher kalau ton se Lung min her sa mai tura